mamy jedwab, już mamy... O, i jeszcze... Pierwsza nawet. A jak myśmy tutaj szukali tej schodowej, gdzie jest ulica tej schodowej, kurczę. Tak bym teraz nie A trafił. tam pożar był, nie można było przejechać, pozostawiali. A my w kółko jeździmy i jeździmy. Jak napisane Dom Kultury, no to... Co to jest? Ale to na 18... Posterunek policji. A, to na 18 wiek nie wygląda. To raczej nie. Grafujemy. Wysiądzie. Z tej strony najbardziej. To znaczy rodzice i na dworek. I teraz i dużo mniejszy. Ale mówiąc szczerze, zobaczcie jak zadbane. Mimo, że później, a jest stopniu. No i mówiąc szczerze, budynek zarabia na siebie.